Perlombaan yang paling menyakitkan yang sedang kita lombakan, ya geutanyoe sedang berlomba. Ada satu perlombaan yang sangat menyakitkan dan benar-benar penyesalan yang tidak ada ujungnya. Perlombaan ta, perlombaan mengejar dunia. Perlombaan mengejar dunia tetap yang kita rasakan tidak ada kemenangan. Peue sabab? Piala awak picrok donya batée jeurat wan. Hék teutalét hana mupat garéh finish, hadiah geujok lé Malik Maut batée jeurat wan. Nyang picrok tanyoe uroe-uroe malam teuseumayang tinggai. Hana meureumpok tinggai, hana meureumpok buet ibadah teupeu, gadoh picrok-picrok donya. Uroe-uroe malam, poh 3 malam, poh 2 malam, tanyoe ka peudeb moto, peubuet jak u peuthai. Kami hana kujak, biar ke bang kupeugah teuma droe ku ka nyoe buet. Bék neupeugah lôn kukheun keudroe-neuh. Nyoe han damé masalah. Ha, damé tu ka masalah lom. Kalau kupeugah han kubi ya eu gobnyan. Nyan tangieng gobnyan cit nyan tutoe kukheun keu gobnyan. Boh kami hana kukheun malam nyoe keu ureueng droen panyang kukheun lom. Singoh teuka ku awoe dan kan kukheun keu beungéh pih. Dan beuhe lôn, lôn teujeuet peugah hana lôn rhem-rhem lôn peugah haba malam nyoe, droe ngon lôn saban. Droeneuh ureueng Islam, lôn ureueng Islam, droeneuh ureueng meuiman, lôn ureueng meuiman. Peurintah Allah lam Quran, "Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Sama-sama meuiman, peugah nyang gét-gét. Nyang gét peugah gét, nyang hana gét peugah hana gét. Pasti na manfaat.